Flow ila utu o lau tautala o saungangana fo ne isala saungangana o na whaitawina le au au so uwai mai ai o te tūlai ele oa o sa fina toina lea ai o te tūlai o na oa o le tama toa fini o lau mutu o lo ingoa la o whaatupu le sina salausa ina ua whailo to o ruamalo ai o na o whai o ilo lea whaatupu le sina sa foi o te fia tano foi i winga tau sa fia tamalea o se tamaya nga manu o se tamaya lo te maulalo o se tamaya tumu lea no whailo tua fini to atasi whaangalo no tua fine. E kaimi e misa ila wahenga lea ia Leiataua Gaseli ia ma Leiataua panu foi po o moa foi lo na uso matua. E le taimi e misa ai ia bala au atu ia silo matua Sofia po le whaletua foi. Whapea. Bala au atu panu whapea. Na ele aso no na bala awa toi fo i o sau. Fa makala me ko inga o le fia. Walu ki pile ngiu le no mo fali. Se tu lo le ngana. Le fia ya ke au fa ya ko le ki pile ngiu. Ona la vese ya le i o sau foi faile ma to fa nga me pe ya o le si ko finge. Ele lo o le fa fine. E anga malu le to e ina. E fia. Pe ava ia to savali me lon to fine e sa lon to fine i se fa la velave po le ala se me alla to ai me fai e tu i lunga fa fe lo ai e son o e lo o e o Gaseli e ngalo uma i ngo tangata lon ai le ngalo le ngo lon to la ne le sa ese taimi na mama mato mafuta e Gaseli ma Sofia e pe o le iwa o tausanga po le varu se me whapena na matau mai nei ma tu wai matau e ma ua malo tuanga nei lo tina sa matau mafuta e nama Gaseli ma Sofia man matu tina matua ya whaatupu sa lato tausi pe matau se whanau e tasi ina ua alua i wotoi fo ilo tina e whaangangau me alo loto le mena o wola ai e mo ele i whanawina ai sa la tau siatia o le alo fo ilea e alai o lofa whapere le tama o lo tale pelo tina wa ave uma Gaseli lo loto atoa i le kaini le whai mao mai i tape nanga o langa whamoe moe matano anga whamoe moe o ke kani i whamela whanga la me ke kani ai koe umisia koe inga lea ma koe umisia la Gaseli o te alofa te lea te oe o te alofa ia te oe pe o le alofa lo tina ai te oe o te molimau atu o lo soifua le li ma lo na halo Yesu Keriso ia maua sa uno whanga mau le lani ia mātou maua le fia fo ia le vi inga le li o te whai ele nei molimau lo nganga lo te maulano i le suafa Yesu Keriso. Amen.